Агъач хъала бай. Росаби чурхъана, Чачан квегъана, чанги залимасул бетӀер къотӀана, гӀалимзаби ахӀун, вагӀзаги гьабун, ХӀабибасул тӀарикъ тӀокӀкӀинабуна. ЧӀикӀаса МухӀаммад. ГъазимухӀаммад имамас 1831-абилеб соналъул авалалда магӀарул росабалъе кагътал хъвана, тӀаде бачӀараб къварилъиги хӀехьолел, Аллагьасул нухда рухӀги бичулел, дин чӀаго гьабизе бокьарал чагӀи къватӀире рахъаян. Имамасул хитӀабалда гьадин абулеб букӀана: «ГъазимухӀаммадил рахъалдаса киналго бусурбабазул жамагӀатазде, Аллагь цо гьавулел гӀадамазул къокъаялде, хӀакъаб жоялда нахърилълъунезда Аллагьасул салам лъеги, Аллагьасул дин чӀаго гьабизеги, МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шаригӀат кквезеги нужее тавфикъги кьеги. Цинги, хириял диналъул вацал, агьлу-хъизанги тун, вижараб росоги тун, Аллагьасул дин тӀадегӀан гьабизе гӀоло ва Аллагьасдеги шаригӀаталдеги щирк ккурал чагӀаздехун рагъ гьабизелъун дица гьижра гьабуна. Гьел Аллагьасул диналде руссинегӀан яги гъазаваталда нижер рухӀал росизегӀан нижеца гьаб ишги гӀодоб тезе гьечӀо». Гендерил магӀарда рещтӀараб гӀурус аскаралъ сверухъ ругел росабалъа аманаталъе гӀадамал кьей тӀалаб гьабулеб букӀана. ГъазимухӀаммадица абуна, гьезухъе аманатал кьезе бегьуларилан. Шамилица бегьилин абидал, кӀиясдаго гьоркьоб гьогьен ккана. АскӀоцел гӀадамаз имамасда абулеб букӀана: «Кида лъезегӀан гьав Шамилил чӀухӀи хӀехьолеб, нижеца гьав чӀван рехизе вугин». ГъазимухӀаммад имамас гьезие жаваб гьабуна: «Шамил чӀван гӀелищ? Гьесул жаназа Мадинаялде нилъеца кинан щвезабилеб? Дагьалъги цӀакъ чӀухӀилаан гьев, жиндирго хоб букӀине бугеб бакӀ лъалебани», – ян. ГъазимухӀаммадица Шамилида бицун букӀана, гьесул черх Ясрибалъул хӀарщул гьабун бугилан, нилъер хоб букӀине бугеб ракьалъул рукӀунин нилъер чурхдулин абула. Цинги, хириял бусурбаби, нужеца пикру гьабе, нужерго цӀаларал чагӀаздаги цӀехе, гъазаваталде рахъиналъул хӀукму. ЧӀаго вугебгӀан мехалъ дун шаригӀаталде инкар ккурал, Аллагьасде щирк ккураздехун дагӀбадулавлъун вукӀине вуго. Нужер росабалъа гъазаваталде рахъине бокьарал чагӀи рачӀинегӀан дун пуланаб бакӀалда рещтӀун вуго. Воре, унго-унголъун дин бокьарав, Аллагьасе гӀоло ният бугев чи гурони, нужер къватӀиве вахъунге, – ян. Гендерил къварилъиялъул тӀарада данделъарав 130 чиги вачун, ГъазимухӀаммад лъарагӀлъиялде ана. Гъазданушив ва Эрпели росабазда гъоркьор ругел рохьахъ рещтӀана гьев. Гьеб букӀана 1831-абилеб соналъул март моцӀ. Имамас хӀукму гьабуна гьениб щулалъи базе. Муридзабаз гьениб сверун хандакъалги рухъун, щулияб цӀулал хъала бана. Гьелда лъарагӀаз Агъач хъалаян абулаан. Муридзаби гьенир щулалъун рукӀин лъайдал, генерал Бекович-Черкасский, цадахъ Мехтулиялъул АхӀмад-ханги, Таргъоялъул Шамхалги рачун, муридзабазда тӀаде кӀанцӀана. 1831-абилеб соналъул 19-абилеб апрелалъ 7000 чи вугеб тушманасул аскар ГъазимухӀаммад имамасул муридзабаз щущахъ биххизабуна ва гьениса лъутизабуна. Цинги лъарагӀазул росабазул гӀемерисел гӀадамал ГъазимухӀаммад имамасул рахъалде гьетӀана. Аслан-ханас амру гьабуна, халкъалъул бетӀер сверизабизе лъугьарав, херав Ярагъиялдаса МухӀаммад-афанди жанив тӀамеян. Пачаясул чукъуз кквезеги ккун, устар Тифлисалде витӀана. Муридзабаз кумекги гьабун, гьев нахъе ворчӀана ва Табасараналда вахчун вукӀана. Гьеб хабар лъайдал, 1830-абилеб соналъул ахиралда ГъазимухӀаммадица хадувги ун, ярагъиялдаса устар магӀарухъе вачана ва эрпелив рещтӀинавуна. Хадусеб соналъ имамас устарасул хъизан ЧӀикӀаб росулъе щвезабуна. Бициналда рекъон, ГъазимухӀаммадица ЧӀикӀав вукӀаго ячун йиго ярагъиясул яс ХӀапизат.